Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫыхӑну тытӑмӗнче тӑрӑшакансем радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республикӑри радиостанцисен ертӳҫисемпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов тӗл пулчӗ. Пухӑннисене ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май Александр Иванов радио пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑккине палӑртрӗ. Ҫул ҫинче те, ӗҫ вӑхӑтӗнче те кашниех республикӑра, ҫӗршывра ҫак самантра пулса иртекен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашма пултарать. Кӑмӑла ҫӗклекен кӑларӑмсемпе юрӑсем итлесе савӑнать терӗ вӑл. Паянхи кун радио интернетра та янрать. Ҫавна май Чӑваш Енре пулса иртекен хыпарсене ют ҫӗршывра пурӑнакан ентешсем те итлеме пултараҫҫӗ. Радио тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малашне те республикӑри районсемпе, вырӑнти хаҫатсемпе вӑл шутра влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе те килӗштерсе ӗҫлеме, халӑх шухӑшне пӗлсе передачӑсене тата та интереслӗрех тума хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫлама хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Наци радиовӗпе Раҫҫей радио пуҫлӑхӗсем ӗҫри пулас улшӑнусене пӗлтерчӗҫ. Сасӑ пахалӑхӗ лайӑхланать. Халиччен радио сасси янраман ялсенче пурӑнакансем те хыпарсемпе ытти кӑларӑмсене итлесе савӑнма пултарӗҫ. Наци радиовӗ, калӑпӑр, кӑҫал спутник урлӑ калаҫма пуҫларӗ. Ӑна Чӑваш Енре кӑна мар, республика тулашӗнче те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра наци радиовӗ Хӗрлӗ Чутайра вырнаҫнӑ радио хумӗ саракан хатӗр урлӑ та янраса кайӗ. Ку вара Чутайпа Етӗрне, Элӗкпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи халӑха тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсем итлеме май туса парӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.